Anya laki din! May isa abulan ng tinapalabas, manipod na itabon ti asawa. Aging ga ita. Fresh pa ilahang iti panunot ko dagiti nagraragsak apa nagdandan nami. Ay, talaga akas ta tibiyag mare. Anya kay nga rod. Ket saan tayo mat at angal tibiyag tayo. Ay, makapasin na ay, Mari. Mare? Jack amo no kasano akon. Jack amo no kasano ak amang rugimanan nga awan ti asawa. Ay, amo kakabalam day tamare. Si Kapay, apalaban, apo. Ay, panunutam. Nga dati kakaiso na nga anak yo, akasapulan na ti panangayuan mo. Kas inaken ama. Taanya ngay, kat awan meta ni pare dyan, no? Owan, Mare. Ay, awanan ti sabali at choice. No saan alumaban para iti anak. Anyaman ti mapaspasama. Kunak man lumapan tayo jay ilita, bakit? Siyak laang ti mapanlakay. Anya? Inton sumarunulaang ang alawas ti ipapantayo. Kadwata dagiti ubing. Saan pa'y nga ita? Si Kaki, di mo't gurya. Naibagam kadakwada di na minsan nga daw, mapantayo ita. Siyempre, ninamnamadamot sa ita, ibabawin. Na, kat iso ka pa'y nga rod agastos. Kunang mulano ado ti kwartam nga usaran ta, amapan mangipasyar kadakwada. Bakit? Siya laang ti mapan. Innaklaag palingkay. Kalpasan na, agawidak adagos. Tanay, aglabaak pa'y no sumangpeta. Malaking ka nga roden, bakit? Gananad ka. Apo? Mapan ka agpalengke ko na mare. Ngam kasta ti kawas mo, agasam man. Ah, Kurang laangan, kat makitan ti sana rumba nga magkita. Ay na, nagsiksi ka mo din iti shorts mo, mare. siyempre, amare. Alangan kat dimit nga itulok ko, ngagbalinak alos siyang, ha? No way. What? Jack lakit di itulok ti agbalin alos siyang. Uray addadwa nga anak ko, masapol anapinta sa klata. Para kinilagay mo? Wano para iti sabali? Ay sus, anya ka din day tangay bagbagam si kabak lang. Inton kwan, adda makangag. Oy! Ha! Siguro, pudnutin baga kanya. Ay. Saan ka man nga agsao-sao iti kasta? Tano adda makangag, ibagadan toki di nga adda sa bali alalaki iti biyag ko. Narigatan. Anya? Ay, di ta ka man laangan maray. Nakaw. Ay na, pagyaman ako na, gaputay may kahani. Awan anyaman na, honey. Itayak pa nga guru-orekan ka. Kung naklakit din, saan ka nga umay? Mabalin ka di mat asaan. Kat impromise ko kan ka idi na udi ang nagkita ta. Nga umayak manen ita nga aldaw. Hoy, nagseksi ka mo iti shorts asuot mo, gurya. Ay, thank you, honey. Para kan ka da ito'y akin na sexy. Ay, sa pala ko tapod no ti ibagbagam. Si kalaang ti ay ayat Joey. Kinapudno na. Agan ano sa klaang ijay balay mi. Para laang kadagiti anak mi. Ngam no may papan iti asawak. Hay, awanin ti panagayat amariknak para kenkwana. Nasayat no kasta. O wala nga rin, in ka nag-shower, honey. Namiss ko na iti moves mo. Da kagaya man bakit? Kunaklaki din no saan ka nga gawid. Nagsapa ka rin mo itay bigat. Kunam agpalingki ka laang. Alas 10 iti rabi iti panagawid mo. Adda laang napatag-anapan na, puldo. Unay daytan anapatag anapanam. Napanamaya. Ne, apay, masapul pa'y ayang nga ibagak amin no sa dino tinapanak. Basta adda napanak.
Normal adamaga ka ta asawa ka nga raw. Apay, ada sa balay, apapapanam. Na, salpag kidi, sumanao ka. No day ta panagsao-saom, kat mapan mo kit diluton day to ginatang ko asidaan, nasaysaya at pay. Ha, lumanabid pay lang. Bakit? Ah, ingkaglutaw, nalaki di. Hello, honey. Hello, honey. Kumusta ka? Itayak pa yung uray ti awag mo. Saan ka matin nga umawag? Sa siya kon ti mawagin ka. Inton madamdamatan ton nga agsarita. Ha? At dapay lang amin nilakay ko dito'y balay. Saan pa'y arimwal? Kasta ka di? Oh, alang araw. Bye. I love you, honey. I love you too, honey. Bye. Oh, nakaragragsak man tilangam nga imay diti balay, mare. Oh, siyempre Alangan kit dimat, ngagro nga aba kasumungad. Naragsagak at adangamin tinadamag ko, Anya day ta, mare. Pudno ka di nga dato ni Bongken ka? Ha? Sino ti nakadamagam iti day ta? Oh, among batan dito lugar tayo. Adala bayag ti daga. Iso ka nagbiit nga agwaras ti damag. Na yun ay, mare. Wan, pudno day ta. Kanahan nga umay ni Bong diti balay mi. Oh, anya day tamare. Mare, awan pa'y ti makatawan, manipod pimusay ti asawak. Isu asa anak pa'y anak kasagana, iti baro nga ayat. Ha? Kayat ko nga ibukbuk ti oras kan atensyon ko iti anak mi. Ti panagtrabaho pa'y lang ti into narak. Makauray day ta nga ayat-ayat. Ay, sabagay. Husto kay ti detang ibaga mare. Love takes time, kunada nga ron. Anya lagi din. Apa? Naimbag ka pa binarsuwa? Bigbigata nagmaya, di ba nagkatkatawam? Kakit-kitak ngamin ti impos ni Bong iti Facebook. Sarsarong karan na magayam ni Mariel ije balayda. Aywan mare. Kanayon kanumat mabanigyan. Ay, una yan ti garamping at ababae. Ha? Awan pa'y ti makatawan manipod pimusay ti asawa na. Ngam ita, adda agar-aram kan kuana. Ha? Anya laki din. Oh, katsana pa'y mat nga inaklon mare. Sika talaga. Ammo nga raod, ammo ti kinagaramping at nadaya babae. Una yun, ta saan ang makapagtepel? Apay, saan na nga tan ama oray, ama palabas pa'y ti makatawan? Anya? Ay, garamping at talaga ti gatel a babae. Anya laki din. Wala na, pudno ti ibagbagak ko naktumat. Anya? Awan pa'y ti makatawan manipod pimusay ti asawa ni Mariel. Ngam ita, agar-aram ka ni Bong kan kuana. Asino abong ti ipagbagam, Goria? Ni Bong, ti anak ni Nana Basyang ijay laod. Anya? Garamping at mat at talaga day di ababae anya. Di na mauray ama palabas kumamag ti may sawon no do atawan sakbay ama ki asawa manang. Anya ka din dagita nga ibagbagam, Goria? Ay, gatal ti awanan bain a babae. Sumardeng ka man, Goria? Kunam siguro no saan ko nga ammo ti haramid mo. Ha? Amangan no nalipatam nga amamok ti asawa ni Joey. Ni Joey, alalakim ijay ilay. Anya? Naglaing ka sumaw, ngam di ka makita ti bukod mo abagay. No pudno man nga agar-aram ni Bong ka ni Mariel, awan ka ijayan. Naimbag pa'y
Tasala agpaaram idi awanan ti asawa na. Si kangay ko ma, si bibiyag pailaang ti asawam ngam insukat maun. Nana. Isu asaan kan asuman na awakas ta. Jak kaya ti panagib-ibat mo iti saaw. Kasta gayam ti bagbagan ni Gorya, mare. Ayun, mare. Ayun, bayamon. Never mind. Una hindi di Gorya. Kunamlan no iso anadalos. Isukit din ati awanan bain. Ha? No kunana, ngawan pa'y makatawan manipod na tayo nila kay ko, kat agpapaaram akon. Excuse me with feelings and emotions. Saan ko binagaan ni Bong tapno umay agdaton kanya-kanya? Isuti ko sa nga umay dito'y balay. Dahil tangarod ka. Kan maysa, saan ko pa nga inaklon ni Bong? Pampanunutak mo ti asawak aging gaita. Isu as sa anak abastag dardarasudos maipapan iti ayat. Ibagam tuman day taken kuha na, mare. Ay, saan man asyak ti pagpungpungtuto na day babae? Ang mga noan niya pa ti maaramid ko kan kuha na. Anya? Ibaga nakit din nga awan pa'y makatawon manipod pimusay ti asawak? Ngam agpapaaram akon? Ha! Ikumpara naman ti bagay na. Si Bibi agpay lang ti asawa na kat insukat nan. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Mapan kay dyan ni Nanaminda. Agsaludsod ka kan kwa na, mare. Anya? Kasta kayang aramidin da Gorya na? Katwan, tiamunan sa kajak ammo ti aramiden na. Anya? Kaanakak ti asawa ni Joey. Ada ija abroad ti kaanakak. Isu anawayamat ti awanan bain nga asawa na nga agsapaw iti sa balay. What? Dahi jay pailaang agorya asi asawa ti may na paw. Pau! Una yan ay da Gorya? Dildilawan na ni Mariel. Ngam, ay soas! Diyos mayo karadang. Nakarkarumat gayam di aramid na. Day tangarod kat. Panagkunak katawan pa iti amo nila kay na may papan iti dakes nga aramiden na. Ay, awan siguro nana. Madlaw metkat, no adda, ngamin, mga gigibalay mi, no agsinumbat da nga agasawa, ay ngam saan mat, naulimat da nana. Pasensya ka kumanhani. Ha? Tapay. Ano aga pong agpaspasensya ka? Saan ta kumapay nga agkita iti mano alawas? Ha? Anya? Adda nga minan ti mabilbilang nga akin amo iti aramiden ta ijay ayan ni. Mabuti nga amang numaidanon iti asawak. Narigatan. Anya? Iso ang maudi payla ita ang panagkita ta. Agkita tanto manen intun umay abulan. Siyaktun ti umawakan ka. Oh, sige. Ano dahil tati ko namhani? Ay, saan ko kumanga ibaga ito ikan kapul daw. Ngam nasaysaya atan nga daamaw tapno mabagaam ti asawam. Ha? Anya ti kayat yung asawa, Nanaminda. Ni Gorya ken ti asawa ti kaanakak. Ni Joey ti dakdakamatag. Ha? Adalimod a relasyon da. Nana? Sa anak nga agar-aramin iti istorya Kas iti nakunak. Ibagbagak day taoy tapno mabagaam ti asawam. Anya? No saan ka mamati iti ibagbagak? Kitaam dagito'y aladawan anaala dagiti kaaruba da Joey. Kanayaw ti asawam ijay. Adtoy. Anya? Oh, mamati ka.
Iso abagbagam ti asawan. Saan ang nasaya at tikas jay nga ar-aramidin na? Salbag ini di kastoy nga biyag. Awan lang arudan ti maitultulong mo dito'y balay. Ngam adda pa'y laganas mo nga agbartak akasta. Awan pa'y sarserbim. Ha? Awan sir-sirbeg. Kuna mo na. Kapota da survey. Dahil ajuwiking ka. Anya? Una yan, Gorya. Si bibiyagak pa lang ang asawam. Ngamin sukat na kon. Di ka la inurayan. Natayak kumapay. Inyalagi din. Anya ka din dahi nga ibagbag ang puldo. Hoy! Di ka man nagindidiyan mo. Amo kundi amin, may papankada kayo kundi Joey. At aming kanya activity siya. Isang awan laban mo, ha? Anya? Magsagana kayo do, ah. Kasuan kayo kunak do, may. Niya lagi din. Anya laki dinabiyag. No, sino pa'y tinalay nga sumao? Isumati adaramid na alinuloko. Gusto ko mamutan, amare, pangaasim. Agparparikutak kita. Iso asaan mo kumamot ang karkarwan. Apa? Itaman pa nga mong dagbagaan si Gorya, kumare. Mare, Itinaamuam nga agar mi buwang kini Mariel. Agkakanat nga ibagbagam. Katkatawaan pa'y. Kunam nga awan pa'y ti mga tawan anapalabas manipod na tayo ti asawa na ngam agpapaaraman. anya? Ngam si ka, ha? You and only you, ha? Danggam. Si bibiyag pa lang ni Poldo. Insukat mo ni Tisabali alalaki. Ay, una yan, Mare. Gusto ko man na, mare. Ha? Gusto ko man kun kunam. Tamabaysuan ka iti magbagak. Ay, danga. Ha? O, Ita. Naku na ni Poldo akasuan na kayo iti daya Joey. Ha! Ipakat mo amin na kabailam, Mare. Go, go! Ha! Nagadwa sa usaw mi tiliklik ko da. Ibagbagan pa'y agarang pingatak agatel asaan ang makauray ang madanon ti may sa tawan. Wano 2 tawan nilakay ko. Mare. Nagadwa sa ngam nakarkarom at ganti aramit mo. Anya lakit din. Anya? Naimbag pa'y kanyak tauray nagaram ni Bong, aging gaita. Saan ko pa'y kainaklon? Gapuday tayo di sa anak pa'y nakasagana kan ayat. Ngam si kangay ko ma. Kuha, mare. Si bibiyag pa'y lang ni Poldo ngam insukat mon. Anya lakit din. Nagmayat nga ipasupalpal kan ka ti amin yung bagbagam kanya. Pakawanan ako, mamare. Pakawanan taropam. Ay, pumanaw ko man dito isang. Tama nga nung madurab ka, di na oras. Salbag ka. Sakbay mo akitaan ti mukat ti sabali at tao. Kitaan pa'y nga umuna ti matam. Ta mga nudakdakas ti mukat mau. Ay anyalaki din. Bueno papagayam. Ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag. Dito'y drama tayo. Anyalaki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Hello? Hello, Manong Rodel. Mabalin ka di asukunan nak dito'y trabaho kita? Ha? Awan ngamin pagluganak nga agawid. Ay katuan na. Umay kasukunan. Thank you, Manong Rodel. Uray arkila o kunti tricycle mo. O sige. Mabit lang tagpilos ha. Umaya kon.
Mabit lang lakay. Asino timawag kan ka? Ha? Ni Rose, bakit? Awan ka nung amin ti pagluganan ng agawid. So may mawag. So kung nagkano'y di trabaho na. Anya? Naku na, nanghawan ka nung amin nila kay na amang sukon kinkwana. Anya? Sa nabalitan ako na naman nga arkila na kanong ti tricycle ko. Kita ang mga nuwagas na lada kita. Ah, tanyot kaya't mo sawan. Amok ti ugali ni Rose. Nagatgatal pa'y ngam ti pagigadan itinyog ti kinagatal na. Anya lakit din. Nagalasin. Bakit? Anya kasi dito ka ibagbagam. Ala, ingkan. Tagawid ka lang asigod. Kalpasan amay tulod mo ijabalay daday ja babae. Payakas tamat ng titurong ti sa si kapilang. Ay na. Amok nga minti ugali day ja arroz kat. Ha? Nagatgatal pa'y ngam samrid nga igas ti kinagatal na. Anya? Ay, day tatipod no, nana. Nagadumat ti mabalin na nga awagan. Ngam no apay paylaang at ti asawak ti napanunot na nga awagan tapno mang sukon kenkwana. Ay, apaw, unay kan bilang. Awam mo siguro ti dakes na. Nung kasjay nagpasukon ni Rose. Pagyamanam kit di taadan na pasadaan nila kay Mau. Oo, pagyamanan nga ibagbagayo mat nana. At dalat tamat paspasadaan nila kay ko nga oray saan nga awagan day ja Rose. Anya? Ay, maamok la talagang adda pa naggusto day jay Rose iti asawak. Si bibiyag ko naktumat. Anya lakit din. Ay, agyaman ang kiti pa nang itulod mo kanyak. Aging ganito'y balay Manong Rodel. Awan na nyaman na ading ko. No dagiti daduma nga na tricycle drivers, masadot damang itulod dito'y ayan mi abanta. Nang runa no kastoy arumabiin. Sa bali dagi jay. Isuna dagiti awan na asida no maminsan ka dagiti pasahero. Ay, puno dahi tamano. Mala, alaang mo dahi ti bayad ko. Dahita, uri saan mo nga ito ti bariyang. De, 200 pesos matayta. Nagadun ngay. Ang lakiting. Payaamon. Sa nabali, taaldang ti sweldo ita. Igatan mo dahi iti prutas ng isang pet mo, iti putot mo. Ay, agyaman ang ngaruda, ating ko. Awan anyaman ako nakmanin. Tapno nagagit ka amang itultulod kanyak. Aking ka dito'y balay no sikat ti pagluganak. Okay? Kanayon kamatan amarabyan lakay. Ah, Sa dino ti papapanamaya, taapay kanayon kamatan amaladaw nga agawid. nahikan bakit? Sa dino ay ti paggabwa ka sa bali. Napanak ka nagpasada niyan. Anya? Intulod ko ngamin ni bakla, aging kaya balayda. Iso na rabyanak, di pa nagsublik ngay. Anya? Ni bakla? Intulod mo ijabalayda? Uwan, abay, ada ka di parikot iti dayta. Ay una yan. Nagado ang mabalin na pagpatuludan si kapay laang. Anya lakit din ay bakit? Siya nga rin tinaranaan na anak kapila. Di siya ako na, awan mo tidakas akaipapanan na dayjay. Idi na minsan nga daw, ni Rose, tinapan mo sinukon iti pagtrab-trabahuan na. Sa ita, dayjay mat abakla ti intulod mo aging gayja balayda. Nagadumulaga. Sapay na gadya tataw kat nagat-gatal pa'y ngam igad ti pangiladawak kadakwada. Kita ama, ang mga no iti day tatulod-tulod kun sukon-sukon, kat isukit din ti pangrugyan, ti limad a relasyon nyo. Ikali kayo, biyag ko naktumat. Ay, awan mon pilang. Amin mata na pasaheros nila kay mo kapag imunam. Ha? Nalabas mo na itapa naghimon.
Kasanumat nga minana. Iso aka na yung tirason na no apay amarabrabyan nila kay ko. Iso nga ipagarup ko nga da sakit din saan anasayat nga aramidon da. Anya? Uy no, mamwakla talaga. Sana ngagpangadwa amang ngipos iti ruprupan ako nakmanan. Ay, na yan pilang. Ay, pangaasim, ta saan ka kumama nga agdardarasudos iti panggap mo nga arabedan. Tamangan no si kaki iti may sagmak. Oho, saan ko panggapan ti kastoy, no saan kumakas jay ti aramid na. Nang runa da iti aros, nagado ti mabalin na nga awagan, ngam ni Rodel pay laeng. Anyat kayat nasawan, aakitin niya ang asawa ko? Ha? Ay na, diyak ka amaw, no anyat ibagakin ka. Agawid ka kidain, taing ka aglutaw, iti sangpitan nila kay maw. Anya laki din. Nagalas at talaga ti ugali day di apilang, sipod pay. Ha? Tapay pa kay? Anya tinaramid na king ka? Agasam man, awan ti kamo amok nga adugayan ti sasawa na itiliklikkudak. Napanagayim imbagbagay ti kaaruba, agargaryak kano nila kay na. Anya? Ado tinangidanon kanyak iti kastaan na pan na imbagbaga. Ay, ti awanan bain na babae. Ay na, kunamutla no iso akaagaw nila kay na. Iti kaano man, awan panggap ko agargaryan ti asawa na. Yaks! Ay, una yun daya pilang. Ay, saan nga aglablabos day jay babae? Iti saan anasaya at amapan na ibagbagay iti tattao. No di na kayat nga idarom ko. Awan pa managnag na, ngam kas jay kit din ti mapan na ibagbaga. Bakit? Iso anila kay na ti awagak, no kas jay nga awan pagluganak. Takunak nga iso ka pa'y kumaamat gadan nila kay na. Ngam sa bali magayam ti panangipapan na, ti awanan bain a babae. Ay na kumare, saan lang si Kati pag-imimunan da di apilang? Ha? Anyat kahit mo asawan mare. Uray siya, kat napanamatla inis istorya agar-garyak kano nila kay na, no kas diyang agpaituludak iya balay mi. Anya? Tauray si ka saan a babae kat pagimunan na? Nalabos mo ta na panagimon daytan? Anong babae? Babae ako no? Ay, nalabos sa talaga. Tadapay na yun na nga insecurities iti bagina. Saan nga mi na makaruurnos iti bagina? Naglos yan, tilangana. Anya? Iso nga amin lata na pasahero nila kay nakit pagimunan na, pati bakit. Ay nako, kas lakab sa tuwan numanong ti pangibilbilakin manong Rodel. Ngam dayjay mat nga asawa na, nagdakas ti pa nagpampanunot na. Ay, wan nga rod mare. Agasam man, napan imbaga iti kaaruba, ama amuan na lakano nga pudno ti atap na, kat ikali na biyag. Ha? Asino ka no? Kat siyak angata, kanti asawa na. Wano saan? Sika, kanti asawa na. Ay ina, pakayangam. No bilang man takahit ko tagbalin akabit, wano number 2, saan akas kini Rodel pay laang ti pilyak, anya laki din. Anya? Kunamlan asino agwapo ta asawa na. Hindi naman nakakaagaw ang itsura. Pwe! Apay ang kasta tilang bagay. At ka di parikot? Gusto lang nagsangsangit ka mo eh. Agpudno ka man, Rodel. Ha? Anyat ipudnokin ka? Naturog ak itay napigsa ti tudo. Mhm. Natagtagainap ko. Nga da talaga chicks mo. No sana na dya bakla. Ni Rose. Anya? Naglawag iti tagtagainap ko nga da chicks mo. May isa ka dakwada. Pangaasim tagpudno ka. Ay napilang. Pauna yan. Anya laki din ay day tanga ugalim. Talaga analabusin day ta panagimon mo ah. Mapanagkakla talaga apudno ti atap ko. Ikalik piyag ko naktumat. Yeah. Saan nga parang iti tagtagainap ko no saan apudno? Kanawan ti araramidam. Salpag kayo! Day,
Nagpipig sa tikimat ngam pumanag na kasi kapilang. Kaslawan bubongam Noad naman kirumbang agbutang. Dabaklak ni Rose. Anya, nagpipig sa tikimat ngam day takit din nalabas apan nagim-imon mo ti ipagpangrunam. Oho, di oray man kat agkimat ka nagbagyo iti napigsa. Sana may tantan ti panagimon ko. Awan ba indagi jadwa? Anya, nagruna day ja Rose. Adalang arudan asawa na, ngam awag pa'y lang awag iti asawak. Wagas na day jay, tapno gargaryan na ti asawak. Anya lakit din. Ay awam mon pilang. Dinadailan tinalabas a panagimon mau, day takakaiso na panunot mau. Salbag ka. Aha, ikak man ida iti leksyon. Anyat kayat mo asawan. I-post ko ti ropro pa da nana. Marwam da. Tapno man sardengan da ti asawak. Awanan bain? Salbag! Parbangon pa ilang, si kamot kayam kumare. Ay na, uwan kumare. Tapno mom, sa anak ko na nakaturog iti may sa Arabi Ha? Tapay. Nasapa kami ngamin anak katurog kinilakay ko, idirabi Kunakon ket, iso asaan mo nakita ti impos ni Pilang iti Facebook. Ha? Anyat kahit masawan. Dito man Impos na ti rupa ta adwa. With caption pa Hala, nagitawanan ba'y nagatal? Nagatgatal pa yung samarit. Agasam man day tapa ng ipapay nakadata. Ay, ti okis ti sabana. Okis. Nagawan mo tinabay na. Talagang nga-impose na tiro pa ta? Ay, ukis tilakatan. Nakababay na talaga, mare. Kitaam kat nagadun tinagkong-comment Awanan, nadadaol ang tinaganta namin pinsan. Gapula ang itinalabos a panagimimon na. Awan mo ti kinapudno na. Paiman ta idarum ko man day ta babae. Ha? Wan mare, idarum ko talaga. Mangdadaol mo tan iti dayaw nga awan mo't pamanagnak na. Kunang matlan ka aagaw ti asawa na. Naku namon, mare. Diyos mio, Marimar. Kampusan ko. Awanan ka mag-itibain anya. Bagim laang ti asawam. Awan panggap mi amang agaw kan kuana. Maawatam? Anya? Nagturad ka mo tan anang i-post iti rupa mo iti Facebook. Sakat nagalas ti caption mo. Nagatgatal ngam samrid nga. Tarupa ma! Kwa. Hay napilang! Insecurities mo laang dayta. Iso akilaw ti panagpampanunot mo. Ay. No ti panagkunam kat baybayan mi laang akas talatan ti inaramid mo. Nagbidot ka. Itamat laang. Mapan kami agreklamo di barangay hall. Idarom ka man? Ay kwa mare. Saan ko mamat Indelete ko matan ti post ko. Ay saan nak man na pagbalinan at nga sa kapilang? Ura indelete mon, nalpasan na naibabain kamin. Nalpasan na nadadaal tinagan me. Mabalin ka apa ikulong gapoy ti kasta nga inaramid mo. Anya? Yak amon anyat may bangak kitakin kapilang. Pangaasim lakay. Amo ka maawatan da kada bakla ken Rose. Pangaasim ta siga kumati makisarita kada kwada. Ay saan? Makaammo ka mang sulbariti day taparikot mo. Total, si kamot tagararamid. Ha? Gapulang day tay tinalabas sa panagimimon mo. Ammom, husto ni Rose, iti na ibaganakan ka. Day ta panagimimon mo, kat adda na yun ng insecurities, iso kasta ka, bakit? Anya? Iso nga amin ang makita mga ilugan ko iti tricycle ko kat pagatapam a babae kuno anya la dita. Anya nga ita? Pakaidardaruman pa yun dahita nga aramid mo. Sulbaram, dahita nga problemam dita. Saan ka tulungan? Barang iso ti pagnakmam. Salbag ka babae. Ay saan? Saan nakamalaalay tawan serbina apan nakisarsarita Pilang. Tapno mom. Pangaasim ko mamatan na.
Saanan ang maulit inaramid ko kada kayo. Oo, uran niya pa iti lablabidam dita. Nalpasin na naibabayin kami kineros. Gapo iti panagpost mo iti rupa mi iti Facebook. Aga samanta amin mo na tao masabat mi. Kantyaw kas kadaan niya dita ti bagata. Apagin inagawan mi kano nilakay mo. Ay, saludsudan ka man pilang. Apay, gwapo ayan nilakay mo. Ha ha ha. Kaagaw-agaw aya kas kini Dolphy. Alaman? Ay, kwa. No da kami nga igurot. Ay, panuukam si asawam. Maawatam. Nagawa na ba ino? Saanan ang maulit? Promise. Ay! Ora niya pa sasawam. Na promise dyan. Saan mi nga ipasardang ti panangikasmikin ka? Ita, lakamam mo't ati maibabay na kasi tinaramid mo. Ngalaki din. Marignam ita, tinalabas apong tutdakan ka pilang. Nana, agasam man, tauray nila kay mau saan nakakayat at tulungan. Anya lakit di nga benan. Parikot kong arod, nana. Kasanungay no may kulungak, gapo iti inaramid ko apa nang ipost iti ruprupa da. Ay kaanya nga rod ngay, no isuday tati pa kay kulungam. Agamiris ka man, ngamnal pa sa ti amin. Day tati bunga tinalabas sa panagimimon mau. Ay, awan pa managnak mau ngam nagturad ka din anang ipost iti rupa ti akin rupa. Anya nga ita, paikulong da kalaka nga raud. Mala, saan ka mauma mangipakita kadakwada? Anagbabawyam ti inaramid mau. Bareng at napay nga batbatay nga asidakan ka pilang. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Biti bakit? Kumusta kan? Ne, imo imbaga nga agawid kagayang Poldo. Uwan na ta awan mo ito. Anya ti awanan? Awanin pagtrabahuan may. Naa, apay ngay. Dagiti padam aminero ngay. Awan nga ro din bakit? San miya may tuloy? Tawan mo't pinanser may. Adda mo ti sigot a financer yo. Adda ang narigat mo't amadawatan iti basto. Nagsurrender rin. Bakit? Iti anya makagapo. Yakman na mo iti dadya tao. Rupat kwarta mo kami. Amangan kit di mo, no day naramid yo, adi na nagustuhan. Awan man. Yung laki din. Talaga laki di arupat kwarta. Dadya tao. Andiyan ko na ti financial tayo. Manong Porto. Awanin. Alanganin lang. Ay sus, kasano nga ludin da tamanong? Kasano ti trabaho tayo? Amagi din no damam mom. Amayat nga ag-financer. Tokmon. Awan manong. Imposible mo naman tamam mom. Ano gayem mo abak nang. Tay nalaka kumamadawatan. Narigat ti madda ni ti imot kun rupat kwarta financer. Ada ni manong Chucho. Ngamjak sigurado no kayat na ti ak financial. Ada magama mom. Kasarita ma. Anyat amom ngay. Amangan no kayat na. O sige, kasalitak to no sa anin abi si manong. Ado nga minti pa ka kumyakuman na dechay. Kasarita mo dagos ah. Tapno may tuloy tayo tinarugyan tayo. Financer lang hindi ko na. Sayang amin da dyan. Sana may tuloy. Anya tiyo may baga, Carlo. Diretsuen kan manong Chocho. Amang ano kayat mo tag financial. Ha? Agsap-sapol nga ni manong Porto ti financial mi. Ni Poldo, akalugaran tayo? Wen manong, Ibagam ken kwa na. Tayo suti may makisarita dito balay. awan kan ulas na ya. Isu asyak ti imbaon na ya. Ipalawag mo nga rod kanyak no kasano dayta. Kano kasano ti bingay. No magusto, di siya akon ti financer.
Sika ti mangirwar iti kwarta, Jojo lakay. Wan Almira bakit? Siya tagbali na financier da. Mayot nga tamat dayta. Mapagtalkan nga ta, dagita tattao. Amok met kit din ni Carlo bakit? Mapagtalkan mo tadya tao. Sika no niya ti desisyon mo lakay. Saan matsiguro takas no ipadas ta? No mapagtalkan dagita tattao, apay kit din asaan. Awagak nga rin ni Carlo. Ibagak ngay manlugot ka. O sige, ilistam lang ang amin ti kwarta nga ititad mo kadakwada, tapno di mo malipatan. Wan bakit? Gasta talaga taramidak. Kasaritam metlaang ti boss na, kan ag-monitor ka, no saan ka busy. Anyati ko na bitayan, anak ko. Ag-financer kayo, kundi lakay mo. Wala nang, masino ba't kay titulungan yaw? Dapuldo akalugaran tayo nanang. Awan ka nung amin ti financer da. Amuyo mat ti usok nanang. Kunak mano da financer da. Jak man amo nanang. Ngam imay ni Carlo iji balay idi na minsan. Kinasarita na nila kay ko, may papaniti day tabanag. Kada kayo, ano niya, matiplano yun. Mapagtalkan mo siguro dagita tattao. Bareng ananang. Nakita ka din nila kay mauti pagtrabahuan da. Iso ti mapandakitaan ka ni Carlo ita nanang. Usto May mayat mo laang no makita na nga umuna. Sakbay amang irwar kayo iti kwarta. Kumusta ka Nakita ka din ni Jojo ti usok tayo, Carlo. Wen, manong Poldo. Anya ka timbaga na. Manugot ka din nga iso tagbalin na financer tayo. Wen, manong. Pindisita mi to usok tayo di kalman kat imanugot met. Nasayat mo nga rin no kasta. Saan tayo? Naparikot ta basto. Wen, manong. Nimbag nga rin ta imanugot ni manong Tiyotyo. Manong ay tinted na kwartakin ka. Awan petinted na manong. Siya kakano, ti mapan makasalita kang kwarta sa katibos. Sige. Mapana kita yan da, inton malam. Ibagam ka na kiti kakadwam, tay tuloy tayo ti trabaho, inton Sabado. Wen, manong Poldo. Iteks ko day, tamit layang. Agim impaki ka mo, lakay. Anya ka lagi din bakit? Ituloy mi ti trabaho mi ita. Apay, ada na biro kanyo a financer? Manugot ni Jojo akalugaran tayo. Isaw ti financer mi ita, bakit? Kat, ada inted na nga abas tuyo? Kwarta tinted na. Da kami ti makamo amang i-budget. Ay, kat nasaya at ano kasta? Say-saya atan nyo ti trabaho yo, tapno makabawi kayo, itilugi yo. Ay katwa na. Matik daytan bakit? Aywan gayam. Binayadam ka no matibagas nga inutang ko, iji tersena. Nalpasan. Kinisiyak tinted ni Jojo. Apang abas to mi. So pa lang timbayad ko. Ni, kita ama. Abangan no agreklamo, dagiti kakadwang nga agtrab-trabaho. Nyalaki din na ya bakit? Siyak ti makamo. Daanag mo na ya. Carlo, naibusin tayo basto tayo. Awagam ni Jojo. Tamangtid man ang dito kwarta. Mano alawas lang tinapalabas, sipod ng tid ni manong Tiyotyo, manong Poldo. Naibusin day jay. Anya kalaki din na ya. Ibagak ka diyan na ibusan, no dapay. Nagkumik ka mo tayo. O sige manong, awagak inton madamdama. Na, ape madamdama pa langay. Mabalin mo nga itamot langay. At dapat matibagas kan si datayo manong. Nuan niya timbaga Carlo isa taramidam. Laglagi pa, masyak tipos dito eh. Mala, awagam itamot lang. Ibagam amang te dito kwarta, tanay busin te basto tayo. Lagi ini.
Sino dyan mawag, Jojo Lakay? Ni Carlo bakit? Anya timbaga na. Kwarta man na. Naibus ka no ti abastuda. Manan? Kaano lang idinangtad kay ti kwarta kadakwada ah. Naitangarod ka. Dakkel matan ti gastos mo iti usok dalakay. Nakalista mo't gidi amin. Masurot lat at itulagan mi kan puldo. Bakit? Nakalista amin. Adamat lang at atigungo nam di talakay. Manumat ti dinawat da. Awan pa'y mat tinayrimit daken ka. Ano sanda ti aguray bakit? Sanda pa'y anak kagiling. Iso talagang awan. Kat, itad mo nga rudmanan ti kwarta daw dawatan da. Ewan na. Las da ito yan. Ibagak mo't lang nga rugyan dan tigiling. Kapilitan ah. Ang mga nukarkaro a dumakkel ti gastos mo, kat awan to ti agsubli. Di si kamat ti malugi. Wen, bakit? Amok daytan. Ada ka di mo't lang inrimit na puldo. Awan pa'y nga rod nanang. Kay no mano abulan ang tinapalabas. Kinapudno na. Dakkel matan ti gastos mi kanila kay ko kadakwada nanang. Imposible matano awan pa'y naila ako da. Isumat ti kunada nana. Ibagam kanila kay mo. Tama pa na bisitaan ti pagtrab-trabahuan da kita. Iti kasta. Maamuan na mailaang ti pudno akasasaad da. Wan nanang. Narigat ti agfinanser no maminsan. Nang runa no awan kasuratan. Narigat ti agtalaki ti sabali a tao. Tadi tay ammo ti kapanunuotan da. Day tamat lang ti may sa pagdandanagak nanang. No awan ti may rimit da. Ay awanon. Dakkel alugi mi kinila kay ko. Sapay la ko maa. Tama pagtalkan da kita at tao anak ko. Manong Pulto, apa nga limang yung tida dumapalito? Shh! Iwat mo ka di ka, Carlo. Apa met nga kastangay, Manong. Ha? Ang mga numakadlaw ni Manong Jojo, kaya nakita katrabawan tayo. Saan da makadlaw? No saan ka nga gipulong? Ang ay mati... Carlo, asino ti boss dito aya? Ha? Siyak mate. Noan niya timbaga. Iso ti masorot. Nalamang. Wait, Manong. Di ka madanagan. Ikang kay tibingay mo no mailako da gitoy. Ngam niya. Di mo padpadasin da gipulong iti ore asi naman. Tatalaga adakis ka kanyak no aramidam na ita. Oh, adda ka matgayang puldo. At alamapan ko katangan ni Jesentro bakit? Anya ti mapan mo gatangan. Usaran mi jay usok ah. Anya laki din. No kasta, agsubli ka mo't la adagos. Ay kapilitan ah. Ang mga nusan nga mo da Carlo. Tera aramidin da jay. Agtugaw ka nga ro doon, tamang idasarak iti kanam. Nya masila ay. Bukal manan ah, isulaang matisida. Mala, igawan na mga raw. Tagpasintro akpay. Hinton maramdama. Manong Puldo, pinayaban na kanumet. Agtugaw ka, tagsarita ta. Wen, may papanitian niya Manong. Itad ko, tibingay mo. Piyang ako. Bingay mo, itindulin ko ang palitok. Anya. Awata mo. Di ka pala ginarti dita. Yo, kwalta na ito yan. Manong, mabuti nga. Alam kay din. Naging kapalang mo dita. Manong, ati. Di mo ibagbaga kadagiti kakadwata ti may papaniti da ita kwarta. Si kalang tinikak. Numaamon da. Amuklatan na sikatin ng idanon kadakwada. Nawata. Kumusta kayo matindi to, Carlo? Okay lang, bet, Manong.
Ado ka di ba't lang ti balitok? Saan pa nga nalpas tigiling, manong? Kaano nga tabalpas? Iton sumalo no alawas siguro. Tibos yung ay. Awan ni manong puldo dito eh. Nagawit iti kalman. Kaano nga agsubli? Bigat tiyak sa pa, manong. Lumagasa ka ron iti ayanda. Tapno makapagsarita kami man. Nasaysayaat pa, manong. Isto kami ti agdis desisyon dito eh. May mayat no na kayo adwat agsalita. Face to face. Kumusta nga Puldo? Adda ka diti may remityo? Isungarod nga mayak dito balayaw, manong. Umay ko ito, ti bunga ti bannog me, iti manuapulan. Ne, daytoy lang. Uwan, manong, basit nga rin tinornong. Awan pa'y sama ti 10 grams dito eh. Ha? Ay, diya ka mo ah. Si kamot tin ti makam mo amang ila ko, manong. Anya, saan pa'y nga umanay daytoy akasukat ti amin nagastos ko ah. Ano sampay lang, manong. Adan to, ti pa nagswerte tayo. Anya, Malamanong, pakada ko, tado pa ti trabaho nga gururay. Iyumay kong tumanay, no adda maurnong. Day tala ang tinrimit da ang balitok ken kalakay. wan, isulang matinyag ni Puldo itay. Anya lakit din. Kaslaawan pa'y 10 grams dita. Talagang awan bakit? Ay awanan. Lugi ka dita. Naimbag ko man nung nagsubli ti puunam. Day tangarod bakit? Gumawan man. Sana mabaling ay pilit ko no daytoy lang tirimuar. Anya nga ron ti planom ita. Kayat mo pa iti agbalin a financer da lakay. Diyak makapagpanunutan na imbag bakit? Diyak ka mo. No siyak ti sika. Isardeng mo pa'y laang. Doktalam no apay aday talaang ti inrimit da ken ka. Amangan no inla ko da gaya man iti sabali ti daddo maabalitok da. Inlimit ka din ni manong puldo ti basit abalito kada kayo. Wen, diyak ka rin mo. Nung ituloy ko pa iti mangiruwari iti abastoyo. Dakkel mo't ngamin ti lugay. 10 grams lang tinrimit na. Manong, ibaga ko ti pudno. Basit tinilimit ni manong puldo ngamin. Ilimlimyang na dati dagduma, ibulsa na. Kinapudno na, anda tinailakonan. Anya. No sakti da kayo. Saan kayo na mangilwal yat si kwarta? Ngamin, luklukwin na kayo ni manong puldo. Italayang anamuak, Idi sak ka mismo tinakakita iti nalamit na. Isugayam abasit molol nung abalitok. Tailimlimyang na tinadumaya. Ulit ti siguro na pinansyal mi. Nagsulindel mitlayang manong. Anya. Nakapagpanunot ka rin, manong Jojo. Mangtid ka man ni ti basto mo ya. Ta ituloy mi tagtrabaho, Inton Martes. Pasensyakan. Gamdya kung kaya tagbali na finanseryo. Ha? Nyalaki din, manong. Sayang mo iti oportunidad. Ang mga nung makabawi tayo ita, manong. Kasano nga rot ang makabawi tayo? Na ilamlamang mamatibalitok na irimidyo ko ma. Manong Jojo. Kinasarita dakdag iti tauham. Isungam mo kundi amin. Ha? Ladingitag. Ngamdya kon kaya tagbali na finanseryo. Dakkel tilugik iti damo. Kadyak kayat amanayunan pa'y dayta. Na. Sino ka dagiti tauwan ko? Tiyan nagipulong yung ka, manong. Aramid na kita. Nyalaki din. Di ka naglibak. Tadda impakita da pa maneknek. Ha? Agsapul ka lang iti sabali a finanser mo. Manong. Numan pa'y taadda mapirukam. Di mo aramidan kan kuwa na tikas iti naramid mo kanyak. Ganti mo na finanser mo. Nalawag.
Amin daw ita, Jojo. Mangyaw awan mo. Na, di mo man ipabasol iti sabali at tao dagiti kamali ang desisyon mo iti biyag si Kapuldo. May atin di plano ba kayo? Rogyan mi ko man ti trabaho inton Martes. No? Si kalangan ti agtrabaho inton Martes, tapi manawon dagiti trabahador mo. Awan mo't laang ti pinanser mo, tanadismaya iti aramid mo. No agsasaw ka, Biki, kasladam mo, Mike. Amok ti aramid mo. Inlamang mo ti daddo maabalitok nga irimityo kuma kini Jojo. Sana po no da ita. At dati ibirin siya iso di ka makapaglibak. Na ita manggundawa iti pada matao nga min ti ammom. Anya nga ita, nagsurrender ang ti finanseryo. Nagadwabak nang dito. Makabiro kak to, iti mayat a financer. Ngam iti dayja, Jojo. Apay, iso lang nga yata da kwartara. Wan ano, dapay mayat. No awan ngay. Ay, agbalbaliw kang aminan. Laglagi pam. Ano man ang gundaway ka, saan da ka abendisyonan ti na marswa? Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Sa dino tinaggapwam, abi anak ko. Iti restaurant nga ipaspasublat ti kaaruba tayo nanang. Napan ko lak kinita ano mayat matlaang. Ka, sublatam nga raw. Kumaan nanang, ngumdakkel mat agatad ti dawdawaten da. Pasublat pwesto ngamin dayjay. No alaak, kukwak amin agamit dayjay. Di mo mabalin ti agloan, aya. Kano ado pa itilon ko ajak na bayadan nanang. Dayta nga agpayso ti rigat na kat. No apay nga men, alone ka alone mo't ide. Sayang nga rod nanang. Agraman pag out of town mo, ilon mo pay. Iso nga rod nga agnegosyo tapno makabayad ak nanang. Ammo kun ti aramidek, tapno adda pagpuunak nanang. Agkapi-kapay Mari Abi. Agyaman aklaunay Mari Merlin. Anya nga binti umay mo ibaga ako ng Mare? Kwa Mare, kastoy ngamin. Agnegosyo akmet. Siyak ti mang sublat iti paspasublat da restaurant da. Apay nga rod asyak ti pangibagbaga mi ti dayta Mare. Kayat ko asublatan Mare. Iso na lang takurang ti budget ko. No kayat mo, paggudwaan ta ti mabayadan Mare. Dayto ti listaan dagiti gamit iti dayja restaurant. Dayto mo ti total ti bayadan ta. Ni, dakkel mat gaya Mare. Wen, ngam mabawi ta adagos, taado ti customer Mare. Ipasublat da ngamin ita, taaga broaddan. Di ka madanagan. No adda ti ganansya, o di paggudwaan tanto, 50% ti bagik, bagi mo ti 50%. O sige, kasaritak nila kay kunan niya ti may baga na Mare. Bareng umanugot dayjay. Day tatigatan apagguduan mi ka ni Mari Abi lakay. No pagguduan nyo, di pagbingayan nyo may tiganan siyayaw. Uwan alakay, 50% kanyak, 50% matkan kwa na. Mga ala kayo iti tauhan nyo Sigurado alakay, tadyak mat masangot ti agtrabaho ijay. Adamat anak tangaw awir ko. Panag ko nang bakit, saan kayo nga ta malugi dita? Ado ka no ti customer lakay. Anya nga ta agpaiso? Isupay kumamat ti mabingay ko di talakay. Tapno matulungan ka matlaang kadagiti gastos dito'y balay. O sige, mangirwar ka iti kwarta. Ngam sigurado lang nga adda ti share mo dita bakit? Ang mga nuutang mo ti kayat ti kumarim. Ay, saan lakay? No paggudwaan mi ti bayad, restaurant minto, dayjay adwa. Imanugotan
nila kay ko, Mare. Ayan nga iti kwarta, Mare. Adtoy, ang sakbay nga itad ko kan ka, adaman pa'y kayat ko alawlawagan, Mare. Anya day ta, Mare Merlin. Ay, okay lang nga sanak nga trabaho, Mare. Adalat ta ti maala ka bingay ko? Ikat mo na, mangala ta iti sweldoan ta. Kalpasan na, maibawas amin agastos no mano ti sales iti makabulan. Ti mabati, iso ti pagguduan ta. Okay, Mare. Maawatak itan. Adto yan ti kwarta, Mare. Okay, ala, sa akto ag-update kan kano kasano, kasaritak pa'y ni Densyo. Sumarungkar kan tulaangan ijay, no saan ka abisi, tapno makita mat tinegosyo ta. Nagtrabaho ka iti restaurant ide, saan ka de, Manong Densyo? Uwan, apay ka di, abi. Amangan kunak no kayat mo apurdiyaan ka. Apay, ada restaurant nyo aya. Anya kalakit din. Adda siyak timang sublat iti restaurant da Gia. Restaurant mi dayjay ken ni Mari Merlin. Kasta ka day. No kayat mo, sika kumatitangdanan me. Agbirok kanto iti dua akadwam. Tay close friend mo tapno nalakalaang akasarita no kwa. Sige. Manungay ti pordiya. Minimum lata Mala, umay kanto ijay balay no saan ka abisi. Tapag saritaan ta dagiti rumbeng ama arami. Kumusta ti saritaan niyo kini Densyo? Mayat ka day? Una nang, Kaano nga raw amang rugida? inton sumaron no alawas, nanang. Inton sumaron no alawas ngamin tinagtulagan mi ken Gia. Di busy kan tumat. Una nanang, asikaswak matan tinegosyo mi kin ni Mari Merlin. Mayat day ta. Kas makita kat napigsamot ti restaurant da Gia. Una nang, adda pa yan ti suki da. Ay kat mayat Adda ti pagrugyan niyo iti kumarem anak ko. Lima ba sa kiti restaurant yaw kin ni kumarim abi tay bakit? Anya nga iti damag lakay. Ado, ti customer yaw. Ay, kat mayat ano kas talakay. Dakkel to ti pagbingayan mi ken ni Mari abi no kwa. Mapan mong tumot pa siya ti restaurant yaw bakit? Ay, uwan alakay. Mapanak to no sa anak abisi. Mala, agpalas kan ta itimplan ka iti kapem lakay. Gimatang ka ka din iti asukar. Anya kalakit din ay alakay. Siyak pa iti kunam. Gimatang ako na. Intugot mo ti anak ta. Wen, angam di ka madanagan. Tanagpayong kami mat arimwar. Mari Merlin! Mare! Adda ka de! Adaak dito'y Mare. Sobrang kalatan Ti anak mo ngay, Mare. Ay, nakaturong pa ilaang Mare. Ay, anya nga iti umay mo ibaga. Imayak ta itad ko ti bingay mo itaabulan. Ha? Ada hagusan Mare? Una! Kasi ti apo, addamot na urnong. Ay na, agyaman ak Mare. Awan anyaman na, Mare. Isupay ang maigatang iti masapsapol. Hindi ito'y lang, itad na. Di ko na nilakay ko kat ano ka nung at ti customer mi. Wano, sinaornak ti kumare. Oh, Mare, napaulimag ka man. Ay, kwa Mare. Dala na lagip ko. Intad mo kadimot lang, tibingay ti kumarem abe. Nalpasan ananang. Anya nga ti kunanakan ka. Siyempre, naragsak. At least, adda na bingay na. Kumusta mo't na din siya ijay?
Saan da marigatan iti trabaho da? Saan, nanang? Adamat kit di kadwana. Kat husto narigat mo't no trabaho na amin a klase iti trabaho ijay. Iso nga rod nga imbagakken manong densyo nga agayab iti kadwana, nanang. Mangantan lakay. Sinigang akarni ti babong. Wen, intad ni Mari Abi ti bingay ko itay. Iso agim matangak iti naimas a pangrabyan talakay. Di, dakkel mo ti bingay mo bakat. Sakto lang. At damay gatang iti bagas. Wen, adaman. Mayat nga ron, ano kasta? Nag-click ti restaurant nyo, iti kumarem. Wen lakay. Iso na lang ta medyo agdwa-dwaak. Ha? Panagrek na kat sasauran nak ti kumarek. Anya? Di, agimbistigar ka, bakat. Saan mo't amabalin sa oran na ka? 50-50, ti bayad ti puunan nyo. O may kaman pa, manong densyo. Apay ka di, Abi. Dahito ka di lang ang ti-sales tayo? Wen, dahi talaan. Sigurado kayo awan ti kinupit yo. Ay, saan may mga ramit ti mga alay, ti saan may ako ka. Samay sa, adamo ti CCTV. Nasaya at mat nga rod no kasta. Alaak amin da itoy. Amin na koleksyon? Una, apay, ada pa rikot? Ay, awan mo kidi mangibati ka kung may ti pagbaryami, karag iti customer. Ang mga nubo umanin na sa ngaribo, ti ibayad da. Sige, mangibati ak iti 2,000 laang. Mabalinday ta. Tinapatag, kitad da. Oh, kumusta kayong matan dito, manong densyo? Nasaya at latamot, Merlin, ading ko. No imay nga, tap ng mga alay ti koleksyon. Awanang, hinala ni Abi amin ng itay. 2,000 lang din, bati na. Saan matkit di? Imayak lang, takayat ko abisitaan ti restaurant mi itigayam ko. Agtugaw ka pa Ne, adamat gayam extension na itiruar. Oy, nangikarga kami ti lamisaan kan tugaw. Tapno saan nakarowdad dito unag. Ay, mayat tinapanunot yun. Adumat gayam ti customer. Oy, isa medyo dakkel mo ti sales tayo. Panawan ka pa bita. Ang mga numaover ko ti lutlutwat. Ituloy tanton tag istorya, indon madamdama. Agoray ka man, Abi, anak ko. Apay ka din, nanang. Pudno ka day, abalitok day ta kwintas mo. Una nang, pudno day tra. Day ta, tinangigat-gatangam iti koleksyon iti restaurant. Saan matkit din, nanang? May salaang ti kwentas a ginatang ko. Ti daduma, imbayad kun iti loan ko. Anya lakit din ay anak ko. Ammo ka din ni Marlene nga imbayad mo iti loan mo ti koleksyon yaw. Una nang, impakadakan ko na. Sige laang ko na namat kanya. Ay, siguraduam lang Wen ka din, nanang. Apay, anya ti panagkita yu kanya kaya, ulbod. Dito'y balay ka dito, nagkapon ni Abi, bakit? Awan mat nga imay day ta nga abi. Apay ka di? Nasalaw ko dito dalan ni tay. Kunak, ano inyag na tibingay mo? Idi na palabas pa'y alawas nga ururayak. Ngam awan mat. Di naladawain. Wan nga rod lakay. Di namat ito din tibingay ko. San matasigo da kastoy? Apay nga ta. Day ta ti santay nga mo. Kan kasaritak tuman ti kumarik lakay. Agpalas ka. Tas sikapay lang ti makam mo iti anak ta. Ada ka din ni Abi, Nana Loleng? Awan ni Abi dito'y balay. Ada tinapanan na. Saan mat ngaminan ang mata tao dito'y balay? Ada ka di masapul mo kankwana. Salud-sudak lang ko matibingay ko, Nana. Di na ngamin intad tibingay ko, di na palabas abulan. Ne,
Kunak man no impakaamunakan ka nga ada nangusaran na iti koleksyon yaw. Ay, awan mat nana. Awan tinadakdakamat na kanya. Ay sos, no kasta nagulbod nga rod Anya lakit din day a tao. Mabalin ka di amaamuan no anya tinangusaran na nana. Gimatang iti balitok a kwintas na. Tidaduma, imbayad na kanaw iti loan na. Anya, amangan mat no nagastos nan agraman ti kapital mi, nana. Anya ngay abi, kaano nga itid mo ti bingay ko? Ay, pasensya kan, Mare. Talagang awan pa'y ti maitid ko kan kaitang. Ne, apay ngay mare. Manmanulangan ti customer. Anya aman mano, kat adumat, di ka man agulbud dita. Pudno ti bagbagak, Mare. Amok imbayad mo iti loan ti kwarta. Ha? Iso ti imbaga ni nanaloling kanyak. Awan ti nagtulagan ta nga ibayad mo iti loan mo ti collection ti restaurant ta. Kwa, Mare. Nagipitak laang ngamin. Iso ang naaramid ko ti kasyay. Una yan, mare. Nakaigam ka lang iti kwarta, kasta ka matan. Ay, pasensya kan, Mare. Ikanak iti innam abulan. Itad ko ti bingay mo. Talaga lang amin nga awan ti mairwar ko ita. Ngamjak mat itarayan da ita, Mare. Saan ko nga itarayan ti utang ko kan ka? Kumusta nga? Innam abulan ng tinapalabas. Alaal kong tibingay ko. Mare. Anya man ang tirason mo. Awan pa'y, Mare. Kasano nga awan? Katinal daw mat nga gluklukat ka iti restaurant, mare. Kwa ngamin, Mare. Ay na, mare. Siyak mat ti mapirwisyo iti kastangar aramidam. No di ka agtungpal iti saritaan ta, isublim ti kwartak, mare. Scammer ka mat gayam. Ni, saan ko mamat akasta, Mare? Jakon kayat ti agbalin na business partner mo. Saor ka mat gayam. Si kalaang mat ti agnumnumar iti negosyo ta. Ulbot na dya tao lakay. Na yan, tikas takay naramid na bakit? Ay na, ma-stress ako namang pampanunot lakay. Scammer mat gayam da dya kumarek. Day tapay kit yan, negosyo tinang dadaal iti relasyon yung agkumare. Kasanumat nga min lakay. Rimwar ti pudno nga ugali na agapula ang iti kwarta. Kahit, kanya nga rodon ti planom. Agpatulong akong kini kapitan. Tagpatangken mat ti kumare. Pangaasi, Marlene. Di na ko maireklamo. Sa anak nga agpatulong ka ni kapitan no nagtungpal ka kumaiti saritaan tamare. Awan pa'y nga minti cash onahan ko ita, Mare. Promise, itad kunto ti kwartam. Isubliktum. Awan lat amok dita. Maasi ka kumakanyak, Mare. Saan mabalin nga agpalya ti restaurant? Taawanan ti pangalaak. Kasano ko maamaasi akin ka? Kat awan mat kaasi iti padam a tao. Asino ti luklukwam, Ipasublat kun samatan ti restaurant, nanang. No apay nga men adi mo intad tibi nga ti kumarem Imbayad ko nga rod iti loan ko. Tapno ibagakan ka. Saan apagbayad iti loan ti koleksyon niyo iti kumarem. Nang runa pa'y kat saan mo't gayam nga imanog ti kumarem. Ay, awanan ananang. Masapul matan ang maipasublat day jay. Ay, sinayang mula ang anak ko. Diyak inggagara, nanang. No saan kumakas na tinaramid mo? Di mayat kuma. Ada kuma ti source of income mo ita. Ay, ngamawanan, nanang. Saanan akayat ti kumarek nga agbalin kami a business partners. Ay ka talaga akasta Saan lang at inigusyo ti dinadaal mo?
Agraman tinasaya at alinangan nyo iti kumarem kat apiktadaw. Gapo iti kinadakas mo, abe. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.